Fuifui e mesiu ʻi moana, ʻoku mānoa he sialeta fā, kuo hoko ko siʻoto matana. ʻAuē ʻahe, ʻa e tavake, talakikafo, ʻea molate, hei tatalo, takau nove, ko e ekiaki, kei siu pē. ʻAoʻao ia tuputupuloa, ʻolukia ai siʻi falahola, he fatai ʻo e liku hanganoa, ko e sisi ʻo e ʻuluaki ʻo Tonga. Naʻe tui ʻi loto Nukuʻalofa, fakavaha mapaʻi he moʻonia, ʻo fungani he fakaʻotusia, tuku ai ʻa naʻa ke lilika. ʻAuē ʻahe, ʻa e tavake, ʻoku ʻapahe, Meteleniane, Taulamaʻo, Felenite, ko e faiʻanga ia, ʻe tuetue. Ko e kole ke u fakamālō ki he kāmala ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻOku ou fakatapu atu ki he polokalama ni ka mālie ko eni. Ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama. Ko e polokalama mavahe eni, polokalama fakaʻosi eni pea mo e kanititeiti ko ia ʻo Haʻapai 13, ko Siua Taufa mai heni, ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni pea ʻoku kimuʻa ke ma hoko atu e polokalama ʻoku ou ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai mo kimaua ʻi he polokalama ni. Pehē foki kiate kimoutolu te mou toki fanongo ʻi he polokalama ni, fakatauange pē ʻe hoko e vahevahe ko eni ke tau femahinoʻaki ai. Pea pehē tautautefito foki ki he kāinga ko ia ʻoku nau fili ko ia pea mei Haʻapai 13. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei Siua Taufa ko e kanititeiti fika ua ʻo Haʻapai 13, ʻi he kaveinga ko ia ʻoku ma faʻa polokalama ki ai, ko e foki ki ʻapi. Siua, mālō e tau maʻu e hoʻatā ni, mālō muʻa e fakaʻosiʻosi ʻetau kemipeini, ʻamanaki foki ke ngata e kemipeini ʻapō, ka ʻoku fēfē hake Siua, fēfē hake ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Tonga na ʻi he ʻaho ni? Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni he fakafaingamālieʻi mai hoʻo meʻangāue ko eni ke ta polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ʻoku matangi lelei ʻaupito ʻa Tonga ni, laʻalaʻā, mei he ngaahi fuʻu ʻuha lahi naʻe toki ʻosi atu. Pea ʻoku ou vakai ki he kau kemipeini, he kau fakafofonga ʻoku nau femoʻuekina pē he takitaha lele pē ko hono ʻuhinga ko e teuteu ko eni e fili he ʻamanaki ke fakahoko ʻi he Tuʻapulelulu. Ka ko hono fakakātoa Solo, ʻoku ou tui ko ʻene ʻosi pē Tuʻapulelulu, kuo tau hanga atu ki ha tuʻunga ʻoku toe kehe ange, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe ʻikai ke mau pulia ʻaupito kae ʻi ai pē mo kiʻi ʻasi mai pē ʻo vakaiʻi mai ʻa e kakai mo e fonua. Ka ko hono fakakātoa ʻoku matangi lelei ʻaupito Tonga ni, pea ʻoku ou tui ʻoku laumālie pē houʻeiki, pea lako e fielelei pē ʻEne ʻAfio, ka ʻoku ou tui ko hono fakakātoa ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e tuʻunga pē taha ʻoku ou tui ʻoku femoʻuekina e tokotaha kotoa pē ʻi he fakaʻosiʻosi ko eni ke ʻosi ʻapō ʻa e campaign ko eni. Ko e hā hoʻo ongoʻi Siua ki he tuʻunga ko eni ko ia e campaign, ko e tuʻu foki he taimi ni, ʻoku ou lau kuo ʻosi kotoa e ngaahi campaign kimuʻa ko ia he aʻu ki he Tuʻapō ʻapō. ʻOku fēfē ʻa e anga hoʻo ongoʻi ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo campaign, ʻoku takitaha kotoa pē foki kau kanititeiti, ʻi he takitaha pē ʻenau ongoʻi ki he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai kinautolu. Ka ʻoku fēfē hoʻo ongoʻi kiate koe pea mo e ʻaʻahi pea mo e kemipeini ko eni kuo ke fakahoko ʻi he aʻu mai ki he mōmeniti ko eni? ʻE Solo, mālō ʻaupito, ʻoku ou ongoʻi fiemālie ʻaupito pē au ia ki he ngaahi tuʻunga ʻeku kemipeini. Ka ʻoku ou tui ko e tuʻunga ʻoku ou tokanga au ki ai, ʻoku ou ʻosi tuʻu pē au he tuʻunga lelei ʻaupito ke u hanga tali lelei e loto e kakai, pea ke u hanga pē au ia ʻo fakaʻapaʻapaʻi e tokotaha ikuna, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga founga ʻe pehē leva ia ʻeku fakakaukau. Manatuʻi, ko hoku fatongia ke u ʻalu ʻo tala e ngaahi taumuʻa mo e ngaahi fokotuʻutuʻu maʻanautolu ke solova e ngaahi palopalema ʻi he taʻu ko eni ʻe fā kuo hili, ʻa ia ʻoku ou vakai ʻoku teʻeki ai ke kamata ha ngāue ki ai. Pea ko ʻenau fili ʻanautolu Solo ko e meʻa tauʻatāina pē ʻanautolu. Ka ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻeku kemipeini ʻoku ou ongoʻi pē au ʻoku ou fiemālie. Ko e fili, ko e meʻa ia ʻa e kakai, mo e tama ʻi ʻolunga. ʻOku ou mateuteu pē au ke u tali lelei ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai. ʻOku ou pehē pē au ia kuo ʻosi mateuteu pē au ke u tali e tuʻunga ko ia. ʻE, Sio, ko e konga eni ʻoku ou loto ke u hanga ʻo acknowledge he ta polokalama he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga he ki he kotoa ko e kakai ʻoku nau muimui he polokalama ni, mo kinautolu ʻoku nau manako fanongo he polokalama, ʻoku totonu ke tau manatuʻi ʻa e fakakaukau ko eni. ʻOku ou tui au ki he meʻa ko eni ʻe Siua. Ko e ola, ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻi he vāhenga, ʻe toki haʻu ia he Tuʻapulelulu. Ka kimuʻa ko ē ke aʻu ki he Tuʻapulelulu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua foki eni Siua. Ke kimoutolu ko ē ke tautolu ʻoku tau nofo muli, ke tau fai ʻa e foʻi tukupā, ke tau foki ki Tonga, ʻo kemipeini, ke tau hū ki Fale Alea, ke tokoni ki he vāhenga. Ko e foʻi tukupā ko ia, ko e feilaulau lahi ʻaupito ia. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi pē he ngaahi vāhenga, ʻoku ʻikai ke fuʻu tokolahi e kau foki atu. Ka ko hai pē ha kanititeiti ʻo kau ai koe ʻe Siua, ʻoku totonu ke mau toʻo homau taʻataʻa pea mau acknowledge ʻa e tukupā mo e feilaulau ʻoku mou fai. He ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. ʻE tuku hoto fāmili, pea mo e fānau, mo e fanga mokopuna, pea mo e feituʻu naʻa te moʻui ai, mo te lata ai, pea feituʻu naʻa te, ngaahi meʻa kotoa ko ia, ʻoku lava ia ke feilaulauʻi, ʻi heʻete loto ko ē ke te tokoni ki he vāhenga. Pea kapau ʻe aʻu ki ai, ko e hā e ola e fili ko e meʻa ia e vāhenga Siua. Ka ʻoku ou tui ko e konga ʻuluaki ʻoku ou loto ke u hanga ʻo acknowledge ʻi heʻeta polokalama mo koe. Mo e fakamālō atu kiate koe Siua, ʻi hoʻo hanga ʻo fai ʻa e faʻahinga feilaulau ko ia. Nautolu ko ia ʻoku nau kei tupu hake ʻi muli ni, ʻoku nau nofo ʻi muli ni, te nau lava sio atu ki he feilaulau ʻoku mou fai. Te nau pehē, mahalo ko e fili hoko te mau, mahalo ke mau ʻalu mo mautolu ʻo kiʻi kemipeini Tonga fili. He ko e tau anga pē foki Siua, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa hotau kakai ko ē ʻi muli ni. ʻOku ʻikai ke tau mahuʻinga pē he ngaahi tokoni fakafoʻituitui ʻoku tau fai ki hotau ngaahi fāmili Tonga. Ka ko e konga lahi ʻetau ʻekonōmika, ʻoku ʻoatu ia ʻe he ngaahi paʻanga ʻoku tau talafi ki Tonga Siua. Ka ʻoku fai e fakamālō atu kiate koe ka toki hoko atu ʻeta polokalama Siua. ʻOku ʻofa pē ʻoku ke fakatokangaʻi Siua ʻa e feilaulau ko ia ʻoku mou fai, mo e niʻihi ʻetau kau kanititeiti mei muli, ʻoku mou lava atu ki Tonga ʻe Siua. ʻE hoko ko e matapā ki he kahaʻu ki ha niʻihi ke nau lava ʻo fou atu ʻi hala tatau. Mālō ʻaupito Solo hoʻo fakatokangaʻi e foʻi konga mahuʻinga ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e kātoa kimautolu ʻoku mau lele mai mei muli. Tuku atu ʻemau fānau, mo ʻemau ngaahi mokopuna, maʻu ki homau hoa. Ko e konga ia ʻoku faingataʻa ʻaupito. Kae tau mai ā ʻoku mahino ki he kakai, neongo ʻemau hiki fonua ki Tonga, ki fonua muli mei Tonga ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe ngalo ai hotau motu ni Solo. ʻOku ʻi ai e foʻi meʻa ʻoku ou loto ke u lave ki ai pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe maʻu pē ʻe he kakai nofo muli ha loto tauʻatāina, kau hanga vahevahe atu eni ki hono mahuʻinga. ʻE Solo, ʻoku ou tui ko Ko e kamata ko eni ke u talanoa atu eni, ko e meʻa pē ia kuo ke ʻosi meaʻi pē ia ʻe koe. Ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻaonga ʻaupito ia ki he kakai muli. ʻIkai ke ngata pē ʻiate au mo e kau fakafofonga ʻoku nau siʻi meʻa mai mei muli ko e ʻofa mai ki Tonga ni. ʻE Solo, ʻoku ou fakatokangaʻi au ʻoku lau ngeau pe lau afe palopalema ia ʻi Tonga ni. Ka ko e ʻiloʻi ʻa e foʻi palopalema, ko e foʻi pisinisi foʻou langa fakaʻekonōmika ia. Pea ʻoku lahi ʻaupito ʻū faingamālie, pea ʻoku ou laveʻi pē ia ʻe he motuʻa ni, ʻoku ʻi ai pē kakai faingamālie Tonga ia ʻi muli. Ka ʻoku teʻeki ai ke nau ō mai ki heni ke nau hanga ʻo meaʻi e foʻi palopalema, ko hono solova, ko e foʻi pisinisi ia ʻoku moʻui ai e fāmili. Pea ʻoku lau ngeau lau afe palopalema ia ke fakaleleiʻi ʻi Tonga ni. Mahalo naʻa fiemaʻu ange ia tuku ā e talafisili ni, ko e talafisili ni lahi fakaʻulia ʻoku fai mai he ngaahi fāmili. Kae lukuluku ha foʻi toko nima ke nau hanga ʻo solova ha foʻi palopalema ʻe taha. Ko e maʻuʻanga moʻui ia ki he kakai muli, pea ʻoku ou fakaʻamu pē te nau fakatokangaʻi eni. He ko e meʻa ia ʻoku ou mātā he taimi ko eni ʻoku ou lele mai ki Tonga ni pea ʻoku ou tui ʻoku tatau tofu pē mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau liʻaki ʻenau ngaahi konga ka pē ko e kupu mahuʻinga honau ngaahi fāmili ka nau lele mai ki, ka nau meʻa mai ki Tonga ni. Ko e ō mai ʻo pole ke kalusefai ʻemau moʻui ka mau Fale Alea. Ka ʻoku ou fakamālō atu hoʻo ʻohake e konga ko ia, ko e kiʻi konga ia ʻoku mahuʻinga ia ke u tala atu ʻa leva ki he kakai. ʻOku ʻikai ko mautolu pē ʻoku mau haʻu mei muli. ʻOku mau haʻu mei he kakai muli, he ʻoku mau ō mai ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi palopalema ʻoku fiemaʻu ke solova. Tau mai ā ʻe solova pē ʻa e ʻū palopalema ko eni ʻe he kāinga Tonga ke tuʻumālie pē ʻa Tonga mei he kakai Tonga. Mālō ʻaupito Siua, ko e konga foki ʻi heʻeta polokalama, ʻi he ngaahi kaveinga ʻoku tau talanoa ki ai. He ko e taha foki e ngaahi fehuʻi mahuʻinga ʻoku tau talanoaʻi mo e kau kanititeiti, mo tole kau kanititeiti. Ko e hā ʻa e fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai 13? Pe ko e hā e fiemaʻu vivili ʻa Tongatapu 2, Tongatapu 1, pe ko Niua 17. ʻOku tau talanoa foki ki he ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kakai ʻi he ngaahi vāhenga. ʻOku ʻosi mahino pē kiate kitautolu ʻi he taimi lahi. Ko e Fale Alea, ko e fale ʻo e Alea, ko e fale. Ka ʻoku ʻi ai foki he ʻoku ou tui, he kapau te tau sio ki he hisitōlia ko ē ʻetau Fale Alea, ʻoku ʻi ai e ʻū trend ʻoku tau fononga mai ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi taimi ia naʻe hū e kau pisinisi ʻataʻatā pē ia naʻa nau ō ʻo nofo ki loto. Pea ʻi he taimi naʻa tau fakatokolahi ai ʻetau kau loea, naʻa nau ʻalu ki loto. Ko e foʻi toʻu Fale Alea ko eni toki ʻosi kātoa ʻetau kau toketā filōsefa, fonu ki loto. ʻOku meimei ʻalu e Fale Alea ʻi he ʻū trend kehekehe, ʻi he taimi kehekehe. Ka ko e taimi tatau ko e ngaahi fiemaʻu vivili ko e ngaahi vāhenga, ʻoku kei ʻi ai pē ia ʻi he taimi kotoa pē. ʻAlu atu ʻa pe ko e hā e kulupu ʻoku nau hū ki Fale Alea, ʻoku ʻi ai pē fiemaʻu vivili. Ko e Fale Alea ko eni ʻoku tau hanga atu ki ai ʻi Nōvema, ʻosi hanga ʻe ʻEne ʻAfio ʻo ʻomai ʻa e lula fua ki ai. Tokangaʻi ʻa e meʻa fakaʻekonōmika, tokangaʻi ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu fakaʻekonōmika. Pea ko e makatuʻunga ena ʻeta polokalama ai he ngaahi meʻa fakaʻekonōmika, te ne lava ʻo vete mo solova ʻa e palopalema ko Haʻapai 13. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e tokolahi ʻoku nau komeni mai heʻeta polokalama kuo ʻosi. ʻO nau tala mai, mahalo ʻoku feʻunga pē ko ē mo e pule fakavahe mo e ʻōfisa kolo ke fai ai ʻeta ʻū fokotuʻutuʻu ko eni fakaʻekonōmika. Ka ʻoku ou tui mahalo Sio ʻoku totonu pē ke ʻoatu ke te kau fēfē hoʻo vakai ki ai, ʻi hoʻo vakai ki he niʻihi ko eni ʻoku nau hanga ʻo tala mai ʻoku ʻikai ke totonu ia ke ʻomai ngaahi fokotuʻutuʻu fakaʻekonōmika ko ia he ʻoku, ki he lēvolo Fale Alea ko e fale ia tipeiti. Mālō ʻaupito Solo. Pea ʻoku ou loto pē ke ta talanoa ai, pea ʻoku ou fakamālō atu ʻo ʻohake poini ko eni. Manatuʻi foki, heʻikai ke u tuʻu hake pē au ia ʻo tala atu. He ko hono ʻuhinga ʻe pehē he kakai ia ʻoku ou tuʻu atu au ia ke mau fuhu he tafaʻaki ko ia, ko e ʻuhinga he ko e ʻikai ke u loto ke nau lea mai. ʻIkai. Solo, ko e tangata eni ʻoku kau ia he ngaahi foʻi momona kiate au, taimi ko ē ʻoku lea mai ai ha taha kiate au. He ʻoku ne hanga ia ʻo teuʻi au ke u toe lelei ange. Ē? Ka u kiʻi lave atu ki he konga ko ia ē Solo, ko e ʻuhinga e meʻa naʻa ku talanoa ai ki he ngaahi fiemaʻu vivili ko ia. He ʻoku mahuʻinga ke te ʻalu ki Fale Alea ʻo faʻu ha lao ke ne hanga ʻo fakatauʻatāina e kakai ʻi he ngaahi fiemaʻu vivili kae ʻoua ʻe toe haʻu e kau muli ʻo faʻo e faingamālie ko ia. Ē Solo, ka u kiʻi lave atu ai leva ki he konisitūtone ko e lao pule ia ʻo Tonga. ʻOku konga tolu pē konisitūtone ʻa e puleʻanga Tonga, Solo. Ko e konga ʻuluaki ko e tauʻatāina. Pea ʻoku huʻu pē ia ki he meʻa ke fakatauʻatāina kitautolu he tau meʻa ʻoku fai mo e hā fua. Foʻi kupu pē 29. 30 ʻaki pē 29B. Pea ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku te ʻalu ʻo tipeiti he ngaahi meʻa ko ia ko hono ʻuhinga ke faʻu ha lao ke taʻotaʻofi ʻaki e kalasi ko ē. ʻOsi mateuteu pē motuʻa ni ia Solo. Hangē ko e ngaahi fakatalanoa mai ko ena. Ke u ʻalu ʻo tipeiti he lēvolo māʻolunga taha ko ē ʻoku nau pehē pe ko fē lēvolo māʻolunga taha tipeiti Fale Alea. Te u tipeiti ai au. Pea ko hono fika ua, ko e faʻunga pule, ko e puleʻanga. Solo. ʻOku foʻi kupu pē 82. Tuku kehe ngaahi kupu siʻi. Pea ko e fakamuimui, ko e fonua, pe ko e kelekele, ʻoku kupu pē 12. Solo. Naʻe tohi lao ē naʻe ʻomai kiate au he taimi naʻa ku fakakaungātāmaki he lakanga ʻo ʻetau siasi. ʻOku kupu ia ʻe meimei 300 ia. Ko ia, ko ia. Ē? Ka ko ʻeku sio ko ē ki ai, ko hono ʻuhinga e meʻa naʻa ta talanoa ai ki he fiemaʻu vivili, he ʻoku ʻi ai e ngaahi lao mo e ngaahi tipeiti ʻe fai ʻi loto Fale Alea, ke maluʻi e kakai ʻo Haʻapai 13. Pea ʻoku ou loto ke u lave atu ki ai. Ko e ʻilo ʻa Haʻapai 13, Solo. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha Siaina ia ai. Mālie. Tatau ai pē ʻoku hū ki Fale Alea, pe ʻoku taʻehū ki Fale Alea, te mau faʻu ʻe mautolu e lao fakakōselio, ʻe he ʻū kōselio fakapuleʻanga fakakolo, ʻikai ke mau tali ʻe mautolu ha Siaina ke hū ange ki ai. Ko e meʻa ia ʻa e puleʻanga ke nau fakapaasi pe ʻikai. Ka ko mautolu, kuo ʻosi mateuteu pē au Solo ke u talanoa he ngaahi meʻa ko ia. Pea kuo u ʻosi ongoʻi pē au ia kuo ʻosi feʻunga pē ʻeku mahinoʻi au e kiʻi konisitūtone ko eni ʻa Tonga. Ko e ʻilo kapau te u hū ki Fale Alea, te u fakahū e foʻi meʻa ko eni ke hoko ia ko ha foʻi lao. Ke hoko e konisitūtone ʻa Tonga ko e foʻi lēsoni tukupau ia ʻi he lēvolo e high school ʻi Tonga ni. Kae ʻoua ʻe toki tuku pē ke te toki ʻalu, ke te ʻalu ʻo fili Fale Alea pea pehē ke te akoako ʻa e konisitūtone ke te hū mo ia. Ka ko e kiʻi fakamatala atu ia Solo. ʻOku ʻosi mateuteu pē tokotaha ni ia. Pea ʻoku ʻi he ngaahi lao ko ena naʻa nau feinga ke paasi, kapau ʻoku fie ʻilo ha taha ia ke pe kohikohi mai ai. Fele ʻa e ngaahi lao, kapau te talanoa pē ki he ngaahi lao kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ke hū ʻo fakahū ʻi Fale Alea. ʻE ʻosi e houa ʻe taha ia, mahalo te ta toe tāpolo taimi atu ʻeku feinga ke ta hoko atu ki he ʻū meʻa ko ē. Ka kuo ʻosi mateuteu pē au Solo ki he faʻu e ngaahi lao. Ka ʻoku ou nofo pē au he ngaahi lao ke fakatauʻatāina e kakai ʻi heʻenau ngāue ke langa fakaʻekonōmika e fonua ni, ko hono ʻuhinga ko e finangalo ē ʻo ʻEne ʻAfio. Pea ko e kiʻi meʻa ʻe taha Solo te u lave atu leva ki ai, pea toki tuku atu e taimi kiate koe. Ko e kupu ko ē tauʻatāina. Solo. ʻOku pehē he kau tama ko ena ke u talanoa he faʻu lao. Kae tuku e fiemaʻu vivili e kakai. ʻOku nau pehē ʻoku tauʻatāina. ʻOku tau tauʻatāina. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke tau tauʻatāina. Ko e hā hono ʻuhinga? Fiemaʻu ke totongi hotau moʻua ki Siaina he ko e meʻa pē lava totongi ai ko ʻetau langa fakaʻekonōmika. Ko e kiʻi tali pē ia Solo, fakaʻamu pē ʻoku kiʻi tāputa ko eni mei Haʻapai 13 kuo ofiofi atu he meʻa ko ena ʻoku ke fiemaʻu. Ko ia, ko e tuʻu foki ia he taimi ni. ʻOku mahino pē, ʻoku ʻi ai foki e ngaahi feituʻu ia, ngaahi vāhenga. Ko ʻenau fiemaʻu vivili ʻanautolu ia, ko e tanu honau hala. Ka ʻoku lahi foki e konga lahi ia ʻo Haʻapai 13. ʻOku nofo nautolu ko e fanga kiʻi motu, pea kuo pau ke fai folau ia he kiʻi vaha folau. ʻE Siua ʻoku toki aʻu atu ki ai. Pea ʻoku tau sio atu ki ai ko e ngaahi fiemaʻu ko eni naʻa ke ʻomai ʻo fai talanoa ki ai. ʻE ʻaonga ʻaupito ia, ka ʻi ai hanau kiʻi faama puaka, ka ʻi ai hanau kiʻi faama moa, pea nau toe ō ʻo toutai mei tahi. Ko e ʻikai ke nau toe fuʻu ō mai nautolu ia ʻo fakamole fakaʻekonōmika ha ngaahi, ke mai toe fiekai sipi mo e hā fua, kuo ʻosi lava pē ʻo maʻu ʻenau ngaahi fiemaʻu, pea nau lava fakatau foki hangē ko e ngaahi palani kuo ke ʻomai. ʻE lava pē ia fakatau pe ke ʻapu ʻosi maʻu pē ʻenau sēniti ʻanautolu ai. Mo e ngaahi project pehē kuo ke sio ki ai. Ko ʻene tuʻu he taimi ni Siua, ki Haʻapai 13 ʻoku, ko e hā ha meʻa ʻoku ke loto ke fakakakato ki ai hoʻo polokalama he ʻaho ni, ʻi heʻene tuʻunga ko ia ʻoku ke sio ko e ʻaho fakaʻosi eni e kemipeini, kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau ai ʻoku ke loto ke fakakakato ki he tafaʻaki ko ia, ʻi he faingamālie ko eni Siua. ʻE, Solo, mālō ʻaupito, pea ʻoku ou loto pē ke u lave atu ai ki he konga ko ia. Manatuʻi foki ʻoku ʻi ai e ngaahi ngafa e puleʻanga. Ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fatongia tukupau ia ʻo e puleʻanga ke nau fakahoko. Hangē ko e tanu hala. Sai. Ko ia. ʻOku ou loto ke u lave atu he ko e foʻi fiemaʻu vivili ia. Ko ia. ʻOku ʻikai foki ke tanu hala lulunga ia, ʻe Solo. Ko ia. Ko e fatongia ia ʻoku ke fakakakato ʻi Fale Alea. Ke tala kia nautolu, ko e taimi ko ē ʻoku mou vahevahe tanu hala ai, ʻoua ʻe liʻaki ʻa Haʻapai mo Vavaʻu 14. Ko ia. Toʻo ha kiʻi ʻinasi ke kau mai ai ʻa e feituʻu ko ē ʻoku ʻikai tanu hala. Ko e uafu, ko e hala, ko e hā fua e ʻū meʻa ko ia, ʻoku ʻi ai e ngafa fatongia ia ʻo e puleʻanga ke nau fakahoko. Ko hoku fatongia ʻoʻoku, ke u tala ki he puleʻanga ʻi loto Fale Alea, pea kapau he ʻikai ke u ʻalu ki Fale Alea, ʻoku mau kei lava pē he ngaahi puleʻanga fakakolo, ke mau fakahoko ki he kōvana. Ke ne fakahoko ki Fale Alea mo e ngaahi kau fakafofonga. ʻI he ngaahi fiemaʻu vivili ko eni, ʻoku fiemaʻu ke mou tokanga ki ai. Ka ko e konga ko eni naʻa ke lave mai ki ai. ʻIo, ʻoku hoko. ʻOku hoko ia, pea ʻe hoko ia. Kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ʻe au ʻe Solo e fanga kiʻi ngāue ko eni ʻo kamata pē mei he ngāue ʻoku ou sio atu. Te mau kamata ai ʻo hangē ko ʻeta polokalama ko eni kuo ʻosi. Ko ʻene maau pē fanga kiʻi meʻa ʻoku ou sio ki ai, ko e mau lele ʻa mautolu ia. Ko ia pē ʻoku tui, hopo ki vaka. He ko e taimi ko ē mavahe e vaka ki Haʻapai 13. ʻIkai te ke lava koe ʻo kakau he moana. Ko e feʻunga pē koe mo Tonga ni ʻe luelue holo he fuʻu kelekele mōmoa. Ko ia. Mālie lahi. Ko e tuʻu foki he taimi ni ʻe Siua, he hanga atu ko eni he taimi ni, kapau ʻe ʻave koe ʻe Haʻapai 13 ki Fale Alea, ko e taʻu ʻe fā ko eni ʻoku tau sio atu ki ai kuo ʻosi, ko e hā ha ngaahi meʻa ʻoku tuku kehe ange mei he ngaahi palani fakalakalaka fakaʻekonōmika ko eni ʻoku ke palani ke fakahoko. Ko e hā ha ngaahi meʻa te ke lava ʻo fakahoko ki he vāhenga ʻoku ke ʻosi fakakaukau ki ai, te ke hanga ʻo fai ha kiʻi reform, pe faʻahinga liliu, ke mou lava ʻo ngaʻunu ai mo e kāinga, pe ʻoku ke fakakaukau ke mou hoko atu pē he ngāue kuo lava he taʻu ʻe fā ko eni, kae toe hikiʻi ki ha faʻahinga tuʻunga mo ha faʻahinga lēvolo foʻou. Ko e konga ko ia foki Solo, ko e konga mahuʻinga ia. Ko e fakakakato ha ngaahi meʻa naʻe fai ha ngāue ki ai, ʻoku ou tui ʻoku tatau ia mo ha langa ha fale. He ʻikai ke u ʻalu atu au ia ʻo hae fakavaʻe mo e meʻa ka u toe lilingi fakavaʻe foʻou. Te u ʻalu atu pē ʻo hoko atu ka ko e fiemaʻu ke hikiʻi e ngāue, pea mo e sisitemi fakangāue, ʻoku totonu ke liliu. Pea ko e foʻi meʻa ʻoku liliu he foʻi taʻu ʻe fā ko ē ka hoko mai kapau ko au ʻoku ou fakafofonga. Te u akoʻi ai e kakai ke tuku e fili fakafāmili ia mo e fili fakatauhi vā mo e ngaahi. Ko e foʻi sisitemi foki ia ʻoku hoko he taimi ni. Liliu ʻaupito ia. Ko hono ʻuhinga ke tau siofi e tokotaha ko ē ʻoku ne malava e ngaahi makatuʻunga ko ē ʻoku te sio atu ko ē ke langaʻi, pea langaʻi. Ka kuo u ʻosi siofi pē au he ngaahi meʻa mo e ngaahi tōnounou, ʻikai foki ke u faʻa manako au ia Solo ke u lave ki he paʻanga fakavāhenga. Ka te u tala atu ai pē au kiate koe he ʻaho ni. Ko ia. Kātoa e toko 17. ʻIkai ke u tui au ʻoku ʻi ai ha vāhenga ʻe taʻelāunga mai heʻenau paʻanga. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai foki ke u loto ke faʻa lave. Pea te u tala atu pē au hangatonu kiate koe pea ʻoku ou tui ko e foʻi meʻa ko eni naʻe ʻasi mai pē heʻeta polokalama fakaʻosi. Ko e tamai ko eni, ko e tamai ni ʻe fakafetau ia ki he puleʻanga ko eni lolotonga. Ka ko e tauʻatāina pē foki au Solo he ko e foʻi, ko e meʻa ʻoku sai ʻete polokalama ko ē ʻoku te ʻiloʻi ko e lao mo e konisitūtone. Ko e tauʻatāina pē au ke u lea pea ʻoku ʻikai ko ha tau meʻa ko ha kapekape ke u maumauʻi ha lao pe ko u lauʻikoviʻi ha taha, ē? Ko ia. Ka te u tuku atu e foʻi konga ko eni, ko e foʻi konga ē ʻoku ou sio ki ai ko e foʻi fakavaʻe lelei ia ke tau langa ai. Solo. Fakavalevale ʻaupito e vahe ia ʻoku vahe ai e kau fakafofonga mo e kau minisitā mo e kapineti. Fakavalevale ʻaupito ia. ʻOku totonu ia ke foki pē ʻo ʻalu he sikeili vāhenga. Pea ko e ʻilo ʻe ʻosi ko e foʻi taʻu ʻe fā naʻa ku kiʻi lave atu ki ai. ʻOsi foʻi taʻu ʻe fā pea ʻomai ha taha mei Nuʻusila na pe ko ʻAositelēlia ke haʻu ʻo fakafuofuaʻi. ʻOku ʻi ai heʻetau ngaahi ngāue pea ʻoku ke meaʻi pē ʻe koe ʻoku fiemaʻu ia ke evaluate e tuʻunga ngāue ʻa e tokotaha. ʻOku ʻikai foki ke kau e tanu hala ia he tuʻunga evaluate ko ia, ʻikai. Ko e langa fakaʻekonōmika mo e fakalakalaka mo e liliu fakatemokalati, ko e hā e meʻa ʻoku fai ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa ai, pea ke nofonofo pē ʻa koe he sikeili māʻulalo taha ko e vahe. ʻOua ʻe toe hiki, ʻoua ʻe toe, ē? ʻIkai, ʻikai. Ka ʻikai ke ngata ai Solo te u lave atu ki he foʻi konga ko eni. Ko ia. Te u fakaʻau ke, ko u foki ko eni, ko ʻeku ʻuluaki appointment pē, te u ʻalu ʻo sio ki heʻeku toketā mata. Pea ko hono ua, te u ʻalu ʻo sio ki heʻeku toketā telinga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema e sio mo e telinga. Ka kuo foʻi hoku telinga ʻaʻaku ia hono fanongo pehē mai ko e puleʻi lelei e tukuhau ʻa e fonua pea ʻata ki tuʻa. Ka te u hanga ʻo tuku atu e foʻi konga ko eni, ka ko u kole fakamolemole atu pē naʻa ʻitengia e motuʻa ko eni ka ʻoku sai pē ke u ʻai atu pē. Manatuʻi ko ʻeku anga pē au ia he kakau ko ē he moana, mele mo ʻi moana. Mālō pē moʻui. Ke pehē ʻoku fakapotopoto pē ko e puleʻi lelei e tukuhau. Ke folau holo e kau minisitā, pea nau foki mai ʻo vahe, lolotonga pē ʻoku nau vahe. Pea ʻikai ngata ai. Solo, ʻoku totonu ʻoku hangē ko ʻetau ngāue ko ē ʻi muli. ʻOku toʻo e ʻinasi ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ē te te retire ai kapau te te puke. ʻOku te ʻalu ko ē ki falemahaki kuo ʻosi lava pē ʻo fakakakato e ngaahi tuʻunga ko ia. Kapau ʻoku tau talanoa ʻi he pule lelei mo e ʻata ki tuʻa, totonu ke nau totongi haʻanau ʻinisiua ko e taimi, ko e meʻa pē ke nau puke ai pea nau nofo ʻi Tonga ni. ʻIkai ʻoku nau ʻiloʻi ʻe nautolu ʻoku ʻikai ke feʻunga hotau falemahaki mo nautolu. Kae tuku pē tautolu ko ʻetau puke pē pea tau ʻalu pē ki heni. Ko e ngaahi liliu ia ʻa Solo ʻoku totonu ke tau hoko atu ki ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi potuʻutuʻu ia mo e puleʻi lelei tukuhau mo e sai ʻaupito ia. Ka tau kiʻi kamata mai mei he kau tama ko ena ʻoku nau hanga ʻo malangaʻi mai ʻa e puleʻi lelei e tukuhau. Tau kamata mai meia nautolu pe ʻoku fēfē ʻenau ongoʻi. ʻO hangē ko e ongoʻi ʻa e kakai. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou kiʻi lave atu ki ai Solo fakamolemole. Mālie ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko Siua. ʻOku ou tui mahalo ko e konga ia kuo pau ke, ʻoku tau faʻa foki, ʻoku tau sio atu ki he hū ko eni ʻi Nōvema. Ko e, ʻe lahi e ngaahi meʻa ʻe liliu. Tau faʻa ke lahi e ngaahi meʻa ko ē ke lava liliu ai. Ko e tuʻu he taimi ni Siua kapau ʻe fili ko ē e tangata, ʻe Haʻapai 13. ʻOsi ko ē ʻenau fili ko ē ke hū ki Fale Alea, ko e hā hoʻo vakai ki ai, ko e fē meʻa te ʻa e tafaʻaki te ke fili ki ai heʻetau fili palēmia, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e kau kanititeiti ʻa e, hangē ko ena ʻoku ʻoatu, ʻoku ʻi ai e kau kanititeiti ʻa e kau nōpele, ʻe mahino pē foki ʻa e kau kanititeiti ʻa e 17 ʻa e kakai. ʻOku ke vakai ki ai, ko e anga fēfē hoʻo vakai atu fakapolitikale ki ai. Ko e fē feituʻu te tau huʻu ki ai ʻi he fili palēmia ʻi ha ʻosi ʻa e fili ʻi he ʻaho 3 ʻEpeleli? Ko e kiʻi konga ia ʻe Solo ʻoku ou fiefia ʻaupito hoʻo ʻohake heni pea ʻoku ou loto pē. Manatuʻi ko e vakai tauʻatāina pē eni e motuʻa ko eni. Ko ia. ʻOku ou tui ʻaupito au Solo ki he foʻi liliu ko eni ʻo e 2010. Ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻaupito au ia kuo ʻosi totonu ke ʻi ai ha foʻi lao ke tau hū ki loto, ʻi ai ha paati ke tau malangaʻi. ʻOku hala ʻaupito ia ke tau pehē he taimi ni ʻoku ʻikai ke fakapaati ʻa loto fale. ʻOku lolotonga fakapaati Solo. Ko ia. ʻE anga fēfē tau pehē ʻoku ʻikai ke fakapaati, kapau ʻoku ʻikai ke fakapaati, pea tuku ai meʻa ia mo e hāʻele, mo e lele ka tau lele kātoa pē. ʻOku lolotonga fakapaati. Ka ʻoku ke ʻiloʻi au, ʻoku ʻikai ke toe fakaʻiloʻilo ngāue ʻeku fili ʻaku ia. Te u tuʻu fakataha pē au mo e kakai. ʻIkai ke u, ko e foʻi toko hiva ia e kau nōpele ʻoku pehē ko nautolu ʻoku nau puleʻi ko ē. ʻIkai. ʻOku ʻuhinga hono puleʻi ko ʻetau loto kehekehe kau fakafofonga, mou ʻofa mai. Tau hū pē ko ē ki loto, tau fakapaati tō ko ē, taimi ko ē ʻoku tau hū ai ki loto, tau hoko kotoa pē ko e sevāniti ʻa e kakai, he ʻoku tau ō ʻo kole ki he kakai ke nau fili tautolu ki loto Fale Alea. Pea mou ʻofa mai tau ō ʻo fakafofongaʻi e kakai ka ʻoua te tau toe ō ʻo heke holo ʻi loto. ʻIkai ke u hanga au ia ʻo fakataʻeʻaongaʻi ʻa e puleʻanga ko ē he taimi ni, fakaʻofoʻofa e ngaahi polokalama kotoa ia Solo, pea ʻoku ʻikai ke u fakaangaʻi ia ʻe au. Pea ʻoku ʻikai ke u nofo au, ko au ia, ʻoku ʻikai ke u nofo au ia ʻo lau atu. Puleʻanga ko ē naʻe kovi mo kovi. Kapau ʻoku te ʻiloʻi ha kovi, pea te haʻu ʻo fai e lelei. Pea te nofo he lelei, pea te talanoa he lelei. Pea ʻiloʻi taimi ʻoku tau talanoa ai pē he kovi mo e kovi he ʻaho ki he ʻaho, ko e kovi pē te tau ngāue ʻo maʻu. ʻAi mo tau kiʻi toʻo hake ha foʻi lelei ha taha talanoa ai. Ka ʻoku ou tuʻu maʻu pē au ia Solo. Pea ʻoku ou ʻilo e liliu. Ko eni pē ia ʻoku ʻosi tō folofola mai pē Tama Tuʻi. Sai ʻaupito pē ʻetau liliu ʻa tautolu ke fakatemokalati ange. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa, ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku tau fiemaʻu e ʻekonōmika ia ke langa. Ko e meʻa ia ʻoku ou mālohi ai au. ʻAlu ʻo tau langa. Pea ʻoku ou loto lahi pē au ke u tala atu ē Solo. Faingofua pē langa ia. Kapau ʻoku tau ō ki loto ʻo fakakaukau taha pē ke tau fakafofongaʻi e kakai. Pea tau fakakaukau fakalūkufua. Ko e kakai e fonua ʻoku tau fakafofongaʻi. Ko ia, ē, Siua, ko e tuʻu ko ia leva ʻoku faingofua ʻaupito ʻa e fakamatala pea mahinongofua e fakamatala ʻoku ke fai. Tuʻu mo e kakai, pea ʻo mou ʻalu ki Fale Alea ʻo fakafofongaʻi e kakai. Ko ʻetau haʻu ko eni he ngaahi puleʻanga ko eni kimui ni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku lahi foki e ngaahi liliu ʻoku fakahoko ai. ʻI he ngaahi liliu lao, ʻi he ngaahi liliu kehekehe. Aʻu pē ki he liliu ko eni ʻoku fai e fengāueʻaki lelei foki pea mo ʻEne ʻAfio. Tautefito ki he pule ua, palēmia mo e kapineti, pea ko e ngaahi lao kuo ʻosi liliu ke fakamahino ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa ko ē, ko e hangē tautefito, hangē ko e Potungāue ki Muli, fakamahinoʻi e ngaahi meʻa kuo ʻasi ʻi he konisitūtone, hangē ko e mafai e tuʻi ʻi he Potungāue ko eni ʻoku liliu ki ai. Ka ko ʻeku ʻeke atu kia koe, ko e taimi te ke ʻalu ai ki Fale Alea, ko fē meʻa ʻoku ke loto ke fakahoko he tafaʻaki ko ia? Te mou lelei ange pē ke fai fengāueʻaki mo ʻEne ʻAfio, pea mou move ai e Fale Alea, pea ʻoku lelei ke fakamavahevaheʻi e ngaahi pule, ke lava ke mahino fakatatau ki he konisitūtone pea mou fononga ai. ʻOku ou tui ʻaupito au ki he foʻi konga ko ia, Silivesitā. Totonu ke fakamavahevaheʻi e ngaahi mafai, ko e ʻuhinga ko e mafai pule ke palanisi ʻetau fononga. Pea ʻoku ou tui lahi ʻaupito ki he foʻi konga ko ia. ʻOku ʻikai ke u pehē ʻe au ia ke tau fakafetau. Ka ʻoku ou fiefia ʻaupito hoʻo ʻomai foʻi tafaʻaki ko eni Silivesitā. He ko e motuʻa ko eni naʻe taki ngāue. Pea ko e pehē ia, ko e taki ngāue, ko e fika tolu, pe ko e fika fā, pe ko e fika nima hake ki he tama ko ē ʻoku pule lahi taha, ʻikai. Ko e pule lahi taha pē pea Siua Taufa. ʻA e tama ko eni ʻoku haʻu ko ē ʻo kole ko ē ki Haʻapai 13 ke mou ʻakahi au ki Fale Alea, ē? ʻOku ʻi ai e foʻi konga pea ʻoku fiemaʻu ia ke kete lelei e tangata taki. He ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu ai e meʻa ko ia, ʻoku ʻi ai e foʻi taimi ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai e tama taki ia, ko hai ʻoku ne fai e tuʻutuʻuni? Ko au, ko au ʻoku fai e tuʻutuʻuni. ʻOku ʻi ai e taimi ko ē ʻoku ou tala atu ai ki he kau taki ngāue ko ē ʻoku nau ʻi lalo ʻiate au, ʻoku ʻikai ko ha tala hanga mai eni ia. ʻOku ʻai pē meʻa lele mai, ʻai pē meʻa lele mai. ʻOua. Fai hoʻo fakakaukau lelei. Tau hanga faʻu e foʻi meʻa ʻosi. ʻAlu ʻo aʻu ki he kapineti, fakapaasi mai, ʻalu ki he tama tuʻi. Fakapapau ʻomai, tala mai ʻoku ʻikai ke hā, ʻoku ʻi ai pē hono lao ki ai, pe ko e foʻi ʻaho ʻe fiha, pe ko e foʻi taʻu ʻe fiha. Fakapapau pehē ke ʻoatu e alea e foʻi lao ko ia. Faʻu ha lao. Faʻu ha lao ke aleaʻi pē kae ʻoua leva pē kuo toki ngokoi e tama tuʻi ki ai. Pea ʻoku ou tui pē au ia ē Silivesitā, ko e puleʻanga ko eni naʻe tuku ki langi. Maumau taimi ʻaupito ʻe tala mai he kau nōpele he ʻikai ke lava foʻi liliu ia ko ē, he ʻikai ke lava foʻi liliu ia ko ē. ʻIkai. Ko ʻene finangalo pē tama ko ē naʻe tuku ki ai he ʻuluaki fā, ke hoko foʻi liliu he ʻikai toe taʻofi ha taha ʻi māmani. Pea ʻoku ou tui au ia ki ai. Sai pē ngāue mo e tuʻi. Ka tau fai ha meʻa. He ko hono ʻuhinga e meʻa naʻe ʻomai e mafai, ke tau hoko ko e kau taki muʻa. Kae ʻoua ʻe ʻomai e mafai ē, pea tau hanga tautolu ʻo tuku e mafai ki he tafaʻaki ka tau kei fakaongoongo. Pea ʻoku hala ʻaupito ia Silivesitā. ʻAi pē mo te, ʻai pē ke te ʻiloʻi ʻoku ʻi ai hoto ongo uma, pea ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa ʻoku tuʻu he vahaʻa ko ē ongo uma. ʻAi pē ke tau loto lahi, pea tau luelue pē, pea nau fakaʻataʻatā honau ʻatamai, ʻo e sio fakavāhenga pē ka tau langa fakalūkufua ʻi he ʻekonōmika, ko e meʻa ʻoku finangalo ki ai e tama tuʻi. Ka tau lue pē. Ko e ʻilo e taʻau ʻo taimi, ʻikai ke toe lava ʻe ha taha ia ʻo liliu. Ko ʻene aʻu pē tautolu ki he foʻi taimi ko ia, he ʻikai ke toe lava ʻe ha taha ia ʻo taʻofi. Ka ʻoku ou tui pehē au Solo. ʻAlu pē ia ki he meʻa. Ko e ʻomai ko e foʻi mafai, ko hono ʻuhinga. Ko e taimi ko ē ʻoku vahevahe ai ʻe he tuʻi, tau talanoa eni ki he tuʻi nima. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke loto ia ke tau kei hoko pē ko e kau muimui. Kuo ʻosi mokoi pē, pea kuo lākoifie pē, naʻa ne ʻosi ʻafioʻi pē ia ʻe ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tuku mai ha kiʻi mafai, neongo ko e mafai ngāue, ʻoku hoko ai e kakai e fonua ko e kau taki muʻa. Pea ʻoku ou kiʻi kole atu ki he kau taki muʻa ko ena ʻi loto Fale Alea he ʻaho ni. ʻAi muʻa ke tau anga fakataki muʻa, kae ʻoua te tau anga fakamuimui ko e kau muimui. ʻOua. ʻOua te tau toe ʻai tautolu ke tau anga ko e kau muimui, ʻikai. ʻAi ke tau anga fakataki muʻa he kuo ʻomai e kiʻi mafai ke tau ngaohi kitautolu ke tau anga fakataki muʻa. Ko e kiʻi vakai pē ki ai Solo fakamolemole kapau. Ko ia, mahino ʻa e fakakaukau ke hanga ʻomai. Fēfē ngaahi palopalema kehe ko eni ʻoku lolotonga hoko ʻi Tonga, ʻoku ou ʻilo foki, ko ho vāhenga ʻoʻou ia Haʻapai 13, ko e tau talanoa ko e palopalema e drugs fakalūkufua, ko e taha ia e ngaahi kaveinga naʻe faʻa ʻoange ki Fale Alea ke nau vakai ki ai. Ko e palopalema ko ia, ʻoku ʻi ai ha fuʻu uesia ai Haʻapai 13, pe ʻoku mou hao māʻoniʻoni moutolu mei he ngaahi palopalema ko e drugs, ko e ʻuhinga ko e kiʻi fakahela kia nautolu ʻalu ki he fanga kiʻi ʻotu motu ʻo fai tufaki ai. ʻE Sylvester, ʻoku ou takai holo au ʻi motu, he ʻikai ke u tala atu au kia koe ʻoku haohaoa motu. He ʻoku ou tui au ia, manatuʻi ko e nofo ko eni ʻa motu, heka vaka mai pē kau tama ki heni pea nau ʻalu ki ai, ē? Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai, ko e tuʻu ko ē ʻa Tonga ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ʻi Tonga ni te u pehē ʻoku haohaoa, ē? ʻOku uesia pē ia, uesia kātoa pē ia ʻi he foʻi konga ko eni ʻo fekauʻaki mo e faitoʻo konatapu. Ka ʻoku totonu foki ke tau sio pe ko fē ʻa e uesia taha ʻi he faitoʻo konatapu. ʻOku ʻikai ko e taʻu 65 ia ki he vaivai, ʻikai Solo. Ko e foʻi taʻu ko eni naʻa ta talanoa ki ai, taʻu 15 ki he 34, mo e 34 ki he 60. Naʻa ta talanoa pē foki taua fakapēseti ʻi he taʻu 15 ki he taʻu 34. Tau ʻuluaki fai ha ngāue ki he kakai ko ia ke te nau nofo noa. Faʻu ha ngaahi polokalama ke nau moʻua ki ai. Ka kapau te u fai e fakafuofua, Solo, ko e ʻiloʻi kapau naʻe hala tuʻu ʻa Haʻapai, ko e tatau tofu pē ia mo eni. Ka ʻoku ou pehē, ʻoku totonu ke fai e tokanga lahi ʻaupito ki ai ʻa Tonga ni mo e ngaahi palopalema ko ia. Pea feingaʻi pē lao ia, ʻoku ʻikai ke foki Solo ke u fuʻu tui au ia, ʻoku ou tui pē au ki ai, ko e ʻuhinga ko e foʻi lao. Ke maʻu e tokotaha, ʻa e tokotaha naʻe maʻu ki ai ha faitoʻo konatapu, pea tautea ia ko e ngāue pē ki he mate. Tau tautea ʻe tautolu e hiku mo e konga loto ke ngāue ki he mate. Ka teʻeki ke maʻu mai e foʻi ʻulu ia ʻe ngata, ē? Ko e tau talanoa ko eni ki he ngaahi palopalema ko eni Solo, fei mo ʻai ke aʻu ki he ʻulu ʻe ngata. Pea kapau ko e ʻulu ʻe ngata ko ha nōpele, ʻai e lao ke tatau. He ko e meʻa ia ʻoku ou tui lahi au ki ai Solo, ko e lao pē te ne lava liliu e meʻa kotoa. Ko ia. Palopalema ko ia ʻo e lahi ʻo ko e toli foʻiʻakau, pea lahi mo e palopalema ʻi he ngaahi fāmili, ko e māvae, liʻaki mai e fānau mo e mali, kae nofo ai pē ʻa e niʻihi ko ia he ngaahi fonua muli, ʻoku fēfē hoʻo vakai ki ai, ʻoku fēfē ʻa Haʻapai 13 mei ai? Ko e foʻi palopalema ko ia ʻoku tofuhia kotoa ai ʻa Tonga ni. ʻE Solo, naʻe haʻu pē ʻa e polokalama ia ko ia, ko nautolu ko ē ʻoku nau ngaahi fāmili, tautautefito ki he kau mali foʻou. Naʻe ʻosi ʻi ai pē foʻi polokalama ia ko ia ka naʻe ʻikai ke hanga he puleʻanga, ke tokanga puleʻanga ia ki ai. Kapau ko ha ongo meʻa toki mali, ʻoku lava pē tama ia pea mo hono hoa ʻo ʻalu he foʻi kulupu toli tatau pē. Ka naʻe totonu foki ke fai ha ngāue ia ʻi Tonga ni. ʻOku ou tui pē au ia ʻoku lele pē fanga kiʻi ngāue ia mo fai e ngaahi ako mo teuteuʻi kinautolu ke nau ʻalu. ʻE Solo, ʻoku ke ʻosi meaʻi pē ia ʻe koe. Ko e mavahe atu eni mei Tonga ni ki Nuʻusila. Ko e foʻi tuʻu hifo pē ko ē ʻi Nuʻusila ē kuo ʻosi kehe hono meʻa kotoa ʻona ia. Ko e sisitemi ngāue ko ē fekauʻaki mo e toli ʻoku totonu ia ke fakaleleiʻi ʻaupito, ʻaupito ia Solo. Pea faʻu he puleʻanga ha faʻahinga founga. Ko e taimi ko ē ʻoku foki mai ai e tangata toli mo ʻene silini, ʻoku ʻi ai e polokalama ʻa e puleʻanga ʻoku talitali atu ke fakaʻaongaʻi lelei e tangata ʻoku foki mai ʻo toli, neongo ko ʻenau meʻa tauʻatāina. ʻOsi lava pē au ke faʻu pē ngaahi polokalama kapau ko e fakafofonga ʻo Haʻapai 13 ke talitali ʻa Haʻapai 13. ʻIlo e taimi ko ē ʻoku haʻu ai ha kulupu mei muli ʻoku haʻu ai ha toko, tau pehē pē toko 20, ko e Haʻapai 13. Te u ʻi malaʻe au. ʻOmai kinautolu pea ʻeka nautolu, ko fē taimi te mou foki ai ki Haʻapai. Fakalele au e ako heni. ʻO akoʻi kia nautolu ʻa e founga. Mou tauʻatāina pē moutolu ia ke mou silini mo e hā fua e meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻosi talitali atu foʻi polokalama ia maʻa Haʻapai 13 pea ʻoku ou tui kapau ʻe fie fakaʻaongaʻi pē ʻe ha vāhenga ʻi he foʻi vāhenga 17, ʻoku ʻatā pē ia. Ko e fili ia ʻa nautolu, ka ko e ʻiloʻi Solo, heʻikai ke tunu hake pē ʻunga pea kula leva. Te tau akoʻi pē, akoʻi pē, ko ʻene ʻosi e māhina ʻe tolu. Nau ō mai ki mālōlō, pea ʻosi pē ʻoku nau toe hoko atu. ʻE fai pē, fai pē, pea te nau ʻiloʻi leva ko e meʻa ʻoku totonu ke fai. Ko e kiʻi lave pē ʻaku ia ki ai, Solo. Ko e, Siua, ko e vakai pē ʻi he tafaʻaki ko e fakamoʻui lelei, tafaʻaki he moʻui, ʻi vāhenga 13, ko e hā e palopalema ʻoku mou fekuki mo ia ʻoku tautautefito ki he hangē ko eni, kapau ʻoku mamaʻo e falemahaki mei he fanga kiʻi ʻotu motu, ʻoku ʻi ai ha ngaahi palani ki ha taimi ʻe lava ʻo fai ha faʻahinga ngāue ki ai, ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga nai ke lava faʻu atu ha fanga kiʻi ngāue ki he feituʻu ko ia, ko e hā e faʻahinga founga ke lava ai, ʻoku mahuʻinga foki e moʻui lelei, kapau ʻe ʻi ai ha sea niʻihi ʻe puke, ʻoku ke ʻilo ko e hā e founga angamaheni, ʻi he taimi ʻe ki he fanga kiʻi motu ko eni ʻi Haʻapai 13, ē? Te u lave atu ai leva ki ai, ʻe Sylvester, pea ʻoku ou kole fakamolemole pē ko hoku kaungā veipā ko eni ki he hoko ko ha fakafofonga, pea ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito ki he kau fakafofonga ko eni. Ko au, ʻe Sylvester, ko hai pē te ne ikuna, pau ke telefoni ki ai ʻo fakamālō ki ai he ikuna. Ka ʻoku ou loto leva ke u lave atu ai leva, ʻoku ou tui foki ko hoʻo polokalama mo Palōfesa Siosiua Lafitani naʻa ne ui mai ʻene lisi ai. Pea ʻoku ke ʻilo e foʻi lisi ko ia, Sylvester. Naʻa nau fiemālie lahi ai pē au ia ai. Naʻa ne pehē ʻoku māhanga e toko ua he ʻuluaki, ko Veivosa Taka, pea mo ʻAkilisi Junior. Ko e ongo tangata foki ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku palopalema ʻaki mo naua. Pea ʻoku ou talitali pē au taimi naʻa nau nofo kai, ʻoku ou nofo pē au ʻo talitali ongo tama ko eni, naʻa ku ʻuluaki ʻi ai au ia, kuo nau toki ō ange. Pea ko e hanga leva ʻe Siosiua Lafitani ʻo ʻai au ke u, heʻene lisi ʻoku ou fika ua ai. Pea ne pehē pē ko hono ʻuhinga, taimi lahi e ongo toko ua ko ē ʻena fengāueʻaki pea mo Haʻapai 13. ʻIkai foki ko e ʻuhinga ʻe ko e hā ko e ʻaku ia ko eni, Sylvester, ko ʻeku pehē ʻoku ʻi ai haku loto ki he ongo tangata ko eni, pea ʻoku ʻiloʻi pē he ongo tangata ko eni, ko e tangata au ia ʻoku ou loto tauʻatāina pē au, pea ʻoku ou ngāue tauʻatāina pē au mo ha faʻahinga taha, pea ʻoku ou ʻosi teuteu pē au. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai ko e ʻuhinga ko e fehuʻi ʻoku ke ʻomai. Manatuʻi foki Sylvester ʻoku ou talangofua pē au kia koe he ko koe ʻoku ke pule ʻeta polokalama, he ʻikai te ke fehuʻi mai ko ha meʻa. Pea u tala atu au ia ʻoku ʻikai ke u lava au tali ko hono ʻuhinga ʻoku ou mamae au. ʻIkai. Te u ʻatā e tali. Pea ko e tali eni. Ko e foʻi fehuʻi ko ena ʻoku ke ʻomai Sylvester. Pea fie lau pē ko e toketā ko ē he malaʻe ko eni. ʻOku ke ʻiloʻi Sylvester. Ko e foʻi fiemaʻu ia he foʻi taʻu lōloa ko eni naʻe fai ai e feohi mo e fengāueʻaki ko eni. Ka ʻoku teʻeki ai ke solova. Ko e vakai ʻa e motuʻa ni. Ka puke ha taha, ka puke ha taha. Ko e leleakiʻi he kiʻi vaka siʻisiʻi mei Haʻafeva ki Pangai. Pea ko e taimi ʻe taha ʻoku leleakiʻi mai ia ʻo ʻave ki Tonga ni, ki Tongatapu ni. Ko e ngaahi puke lahi ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke te fakamalanga ai ʻi Fale Alea ko hono ʻuhinga he ʻoku kau e moʻui lelei he ngaahi tukupā ʻoku tō mai mei he tama tuʻi. Ko e moʻui lelei. Ko e foʻi fiemaʻu vivili ʻa Sylvester. Ka ko e fatongia ia ʻo hai? Ko e fatongia e fakafofonga, ko e ʻalu ʻo lea ʻi Fale Alea. Pea ko e tama foki au ia ʻa Sylvester, ko e tama pē au ia ʻoku ou kete lelei. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke u tokanga atu au ia pe tuli au ki tuʻa he sea, pe ko e tokoni palēmia, pe ko e palēmia, te u talaange kia nautolu. Ko moutolu e puleʻanga ʻo e ʻaho, ʻoku mou liʻaki ʻa Haʻapai. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e toe hā ʻenau tali ʻe ʻomai. Ko hono ʻuhinga he ko e foʻi ngafa ia ʻo e puleʻanga. Pea te u ʻoatu e kiʻi foʻi konga ko eni. Mou ʻofa mai Palēmia mo e Tokoni Palēmia. Mālie ʻaupito e ngaahi fakamatala ʻoku tau fai loto Fale Alea ni. Ka naʻe tō folofola mai e tuʻi, kuo mei ʻosi e kau toketā mo e kau neesi he ʻalu ki muli pea aʻu pē ʻo ʻalu he toli ko e ʻuhinga ko e kovi e vāhenga. Ko ia. ʻOua te mou hikihiki vāhenga pē moutolu pea mou toe approve pē hoʻomou vāhenga kae tokangaʻi e kakai ko eni ʻoku nau tokangaʻi e moʻui ʻa e kakai. Sio ki heʻene nounou, Sylvester. Pea kapau ʻe tala mai he Sea, Siua, tapu pē mo houʻeiki. Tāpuni ho ngutu ka ke tangutu ki lalo. Pea te pehē atu, Sea, ʻoku teʻeki ke ʻosi hoku taimi ke u lea ai. Tuku mai ke u lea atu. ʻOua te mou fie fanongo pē moutolu ki he meʻa ʻoku melie ke mou fanongo pea mou saiʻia ke fanongo ke, ʻatu ko e meʻa ʻoku ʻikai ke melie ia. Pea mou tala mai moutolu ke nofo ki lalo. Ē? Ka ko e fiemaʻu vivili ko ia ko e ngafa ia e puleʻanga. Ko e ʻiloʻi ʻa Haʻafeva he taimi ko ē. Taimi ko ē naʻa ku kei tupu hake ai. Ko e taimi ni ʻoku talanoa eni he taimi ko ē lau tohi. Ko e ngaahi lavea lalahi mo e puke lalahi, nofo pē ʻi Haʻafeva. Ko e taimi ni ia. ʻIkai ke toe ha meʻa ia ʻe toe nofo ʻi Haʻafeva, ko e lele ʻaki pē ki Pangai pe ko e ʻomai ki Tonga ni. ʻOku ke sio ki he meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻEne ʻAfio kae taʻetokanga, lau mai puleʻanga lelei mo e hā. Ka ke sio ki he meʻa ʻoku moʻoni pē meʻa ʻoku ne faʻa meʻa ki ai e tama ʻoku fehiʻa ki ai e meʻa he nōpele. ʻOku liʻaki ʻa Haʻapai. ʻOku liʻaki, pea liʻaki mo Vavaʻu 14. Ko e moʻui lelei ʻoku kau ia he konga mahuʻinga taha. Ko e hā hono ʻaonga ke te langa fakaʻekonōmika kae sio mai e kakai ʻoku ʻikai ke te moʻui lelei ke fakahoko e meʻa ko ia. Ka ko e moʻui lelei, ko e sio ko ē ki he, hangē ko e toto māʻolunga mo e ngaahi meʻa pehē ko e, ʻoku ʻasi pē ia he sitetisitika ʻoku mei he toko 200, mahalo ko e toto māʻolunga, ʻoku maʻu ai ha toko 10. ʻI he sivi ʻoku nau fai. Ko e tuʻunga pehē ka, ko e tuʻunga fakafalemahaki. ʻE Sylvester, ko e foʻi fiemaʻu vivili ia, ʻoku fiemaʻu ia ke fakaleleiʻi. Pea mou ʻofa mai ā kau tama, kiʻi fakamāmālie hifo hiki vāhenga ʻa e puleʻanga e ʻaho. Kae ʻange ha kiʻi meʻa ki he Potungāue Moʻui ka nau nofo mai heni. Ke ʻi ai ha kiʻi toketā mo ha. ʻOku ʻi ai pē toketā ʻi Haʻafeva ka ʻoku ʻi ai mo e kau toketā lelei ʻaupito. Ke nau fetokoniʻaki ai ke fai ha ngāue, ke lava ke fakakakato e foʻi fiemaʻu ko ia. Pea ko e ʻuhinga Sylvester ʻeku ʻohake ko eni. Moʻoni ʻaupito e ngāue vāofi ʻemau fakafofongaʻi mautolu mo Haʻapai 13. Ka ko e foʻi fiemaʻu vivili eni he taʻu ʻe fā ko ē kuo ʻosi ʻoku teʻeki ke fai ha meʻa ia ki ai, ko e ʻuhinga ia. ʻE Siua, mahino ʻa e tafaʻaki ko ia. Ko u manatuʻi foki he fakatalanoa ʻoku fai ʻi Fale Alea, ʻoku ʻi ai foki e lisi ʻa moutolu e kau kanititeiti, mahalo mou toko fitu ua. ʻOku ʻi ai mo e lisi e kau nōpele. Ka ko ʻeku ʻeke atu foki kiate koe ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻi hoʻo ʻaʻahi ko ē ʻi Haʻapai 13. Ko e nōpele ʻe fiha kuo ke ʻosi feʻiloaki mo ia ʻoku kei ʻi he vāhenga ʻi Haʻapai 13. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ai ko e hingoa pē ʻoku fakalāngilangi ka ko e sino ia tapu mo kinautolu ʻoku ʻi he feituʻu kehe nautolu ia. ʻE Sylvester, ʻoku angeange ʻeta talanoa ki he liʻaki ʻo Haʻapai he puleʻanga mo hono liʻaki. ʻOku teʻeki ke u fetaulaki au ia he kuo ʻalu holo ko eni meʻa mo ha nōpele. Ē? Ko ia. Ko ia. Ko e kau fakafofonga pē ia ʻoku ou fetaulaki mo ia, mahalo foki ko e ʻuhinga ko e mau lele ko eni he kemipeini. ʻOku ou tui au ia mahalo ko ʻeku te u lele atu ʻave hoku kiʻi moko ki ʻAmelika naʻe ʻosi ʻene ngāue faifekau. Mahalo te u foki mai ʻo ʻalu atu, ʻoku ou tui au ia, pe te u toe fetaulaki mo ha taha he kau tama ko eni tuku kehe pē ha tokotaha ʻoku nofo Haʻapai pē ia. Ka ko e fakalāngilangi pea ʻoku ʻikai ke u pehē ʻe au ia ko e. Ka ʻoku kau e foʻi meʻa ia ko Sylvester naʻe ʻosi palani pē au ia ki ai ke u lea ʻaki Fale Alea. Ē? Naʻa ku ʻalu au ia ʻo takai holo e kemipeini fakamolemole atu e foʻi kau nōpele ko ena ʻoku mou meʻa mai toko hiva ko ena, naʻe ʻikai ke fetaulaki au ia mo ha taha ʻia moutolu. Ē? Ka ko e ʻuhinga foki ʻeku talanoa ko ē ki he liʻaki, pea ʻoku ou kole fakamolemole pē au ia, ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga eni ia ko e fielahi, ʻikai. ʻOku ʻuhinga pē eni ʻeku talanoa ʻaku, ko e fiemaʻu vivili, ʻo hangē ko hoʻo fehuʻi mai Sylvester, pea ʻoku ou ʻoatu pē ʻe au ia ʻa e moʻoni. Ko e ʻuhinga foki ʻoku ke pehē mai pe ko e nōpele fiha naʻa ku feʻiloaki mo ia. Ka ʻi ko ulu e lalo, ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha nōpele te u fetaulaki mo ia. Lue lalo ʻi Fangaleonga, ko ai ko Lotofoa ia, lue lalo ʻi he. ʻOku ou fanongo mahalo ko e masiʻi pē ko ena ko Havetu Hangana. Ka ʻoku teʻeki ke ma feʻiloaki maua ia, ʻoku ou lue pē au ʻo afe holo he ʻū ʻapi, ka ʻoku teʻeki ke ma feʻiloaki maua ia ʻoku ʻi ai. Ka ko ʻeku tali pē ʻoku ou ʻoatu ka ko e tali pē au ia fakatatau pē ko e fehuʻi mai, ʻalu hangatonu atu pē, pea kapau ʻoku nau tuputāmaki nautolu ia, ʻoku ou kole fakamolemole atu pē, ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ʻeku tali au ia ko e fie meʻa, ʻikai. Ko e ʻatu pē moʻoni ke tau fanongo ki ai. ʻIo. Siua, ta fakaʻosi muʻa ki he ako, ʻoku ou ʻilo ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia ʻi he vāhenga, ko e ngaahi, ʻoku lava ai pē kāinga ko eni ʻoku nau fanongo ki he polokalama, ʻo fanongo ai pē ki he ngaahi update ko ē ʻoku hoko, ʻi hoʻo takai holo he vāhenga, Haʻapai 13, ke vakai ki ai he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi ʻapiako mo e ngaahi fiemaʻu fānau ki he ako, ko fē tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni, ʻoku fakalakalaka ki muʻa pe ʻoku fuʻu tōmui ʻaupito. Pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai, Siua, ke ta fakaʻosi muʻa ki he ako. ʻIo. ʻOku ou fakamālō atu Sylvester, ko e motuʻa ni foki ʻene ʻalu naʻe kau e ʻū ʻapiako ʻi Haʻapai ʻi he feituʻu ʻoku ou manako ke u ʻalu ki ai. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ou tui e motuʻa ni ko e langa fakalakalaka ʻoku makatuʻunga pē ʻi he maama ʻoku maʻu ʻe ha tangata. ʻIkai ke u ʻuhinga atu au ia ke hangē ko eni ko e ke maʻu pē hoto PhD hangē ko moutolu, ʻikai, ko e ʻuhinga pē au ia naʻe ako, toe ʻalu atu maʻu e kiʻi faingamālie ʻi muli, fai e ngaahi koosi ai pe ko e ako ko atu. Ko e foʻi maama ko ia, ʻoku makatuʻunga ʻetau langa fakalakalaka. Pea ko ʻeku ʻalu ko ē ki he ʻū ʻapiako, ko e kau faiako ia Sylvester, fakaʻofoʻofa ʻaupito pē kau faiako ia. Pea ʻoku ou tui naʻe lave pē minisitā ako ia ki ai. Ko hono ʻuhinga ko e, pea naʻa ne fakaʻaongaʻi e foʻi meʻa ko e matamatalelei fakafaʻitoka, ē? ʻOku ou tui ko e foʻi paloveape ko ia ʻoku totonu ke fakaʻaongaʻi ia, ʻoku ʻikai ke ngata pē ia ʻi he fakaʻaongaʻi ko ē ki he minisitā ako ki he ako, ka ʻoku totonu ke fakaʻaongaʻi lahi ʻi he Fale Alea. Ke matamatalelei fakafaʻitoka. He ʻoku matamatalelei pē ngaahi meʻa kotoa ia ʻoku fai ki ai e tipeiti mo e meʻa, ka ko e taimi ko ē ʻoku tau hū mai ai ke fakahoko e ngāue, siʻi fiefia atu pē kāinga ko ē, kae siʻi mamahi pē kāinga ko ē, te u lave atu leva ki he ako. Naʻa ta kiʻi polokalama pē kimuʻa naʻa ta tuʻu atu ko ē, ʻikai ke ʻi ai haʻaku meʻa ʻaʻaku ia ʻe tufa. Ka ʻoku ou sio ko ē ki he tokoni ko eni pea kuo ʻosi ʻi ai pē hoku kaungā hoa ngāue ʻoku ʻi ai ʻi muli. Pea kuo ʻosi ʻiloʻi pē au e meʻa ʻoku nau fiemaʻu. ʻO hangē ko e kiʻi fakatalanoa atu kiate koe, pea ʻoku ʻikai ko ha polepole eni ia. ʻOku ou ʻosi palani au mo e niʻihi ko ia ke mau fai e fakalelei ko ia ʻi he tuʻunga fakanāunau, ʻo aʻu pē ki he tuʻunga fakasikolasipi, ke tokoniʻi ʻa Haʻapai 13. Pea kapau pē ʻe ʻi ai ha ngaahi fāmili ʻi he ngaahi vāhenga ko eni ʻe ʻaonga kia nautolu, ʻoku ou tui ʻe aʻu pē ki ai. Ka ko e foʻi tuʻu ko ē he taimi ni, ko e tokoni ko ia kuo ʻosi mateuteu pē ʻa e kau tangata mo e kau fefine mei muli ke nau tokoni he foʻi tafaʻaki ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e tokoni fakanāunau ia, pea faingofua ai ʻa e ngāue ʻa e kau faiako ki hono akoʻi e toʻutupu ko ia ʻo Haʻapai, ka ʻoku kau ia he foʻi fiemaʻu vivili ʻaupito ʻa e tafaʻaki ko eni ki he ako. Pea ʻikai foki ke ngata ai Sylvester, ko e motuʻa foki ko eni naʻe tokoni mai pē ki he ako. ʻA ia, talu mei he 2019 ʻeta kamata mai polokalama ʻo aʻu mai pē ia ki he taʻu ni ʻoku tokoni mai ki he kiʻi polokalama ako ko ia ʻoku ʻiloa pehē ko e polokalama ako ʻa e fakafofonga lolotonga, Minisitā Fonua mo e Minisitā Ako. Ka ʻoku kau e motuʻa ni hono pātoloaki mai ki he ngāue ko ia ko hono ʻuhinga ko ʻeku mahuʻingaʻia he ako. Ha taha pē ʻi Haʻapai tahatolu ʻoku ke fakaongotāmaki Tonga ni he faʻahinga ʻapiako ʻi Tonga ni. Ko e fanongo pē he fanongonongo he letiō ʻoku ʻi ai e pō ako ki he form 4 ʻo lele ʻo aʻu ki he form 7. Ka ke meʻa atu ki ai ʻoku tuʻu pē ʻi Havelu he kiʻi fale kalapu ai ʻa e fiemoʻui. Ko e kiʻi ako ko ia, ko e kiʻi ako ʻa tautolu ke tokoni ʻetau fānau ako. Mahalo ko e kiʻi lave atu ia ki he konga ko ia, ʻe Sylvester. Mālō ʻaupito ʻe Siua. Ka ko e ngaahi taimi ʻoku ou loto ke foki mai muʻa ʻo ʻoatu kiate koe ʻa e faingamālie ko eni, fakaʻosi ko eni ke fai ai ha toe pōpoaki fakaʻosi ki ho vāhenga, Haʻapai tahatolu. Ko e ʻuhinga ko e teuteu ko eni fili, ʻoku ʻamanaki ke hoko atu ʻi ʻEpeleli. Mālō Siua. Mālō ʻaupito Sylvester, pea ʻoku ou loto pē ke u kamata mai mei Hahake mamaʻo, mei he vāhenga Haʻapai tahatolu. ʻOku ou kole pē ke u fakamālō heni ki he kau vaihāno, ki he pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo ko ia ʻo e kau vaihāno, ki Fakakakai, Pukotala, Haʻano pea pehē ki Muitonga. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, mou tali lelei motuʻa ni ke u takai atu ʻo kole atu kiate kimoutolu ʻa ʻeku fiemaʻu ko ia ke u hū ki Fale Alea, ko hono ʻuhinga pē ko e foki ki ʻapi. Pea ki he kau vai foa, ki Faleloa, Haʻateihosiʻi, Haʻafakahenga, Lotofoa, aʻu mai ki Fotua pea mo Fangaleʻounga. ʻOku ou fie toʻo pē ʻa e mālie ko eni ke fakamālō atu kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko e vahaʻa taimi naʻa tau feohi ai ʻi he vahaʻa taimi ko eni mau lele holo ʻo fai ʻemau kemipeini. Pea ki Lulunga, ko e fānau tama foki eni ʻa Lulunga, Sylvester. Ko Fotuhaʻa, Haʻafeva, Kotu, Matuku, ʻOua, pea mo Tungua. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē ko e ngaahi taumuʻa naʻa ku lele atu mo ia, ʻoku mou vakaiʻi, pea mou siofi, ko hono ʻuhinga he ko e ngāue ia kuo pau ke tau fai. Pea pehē ki he ʻOtu Muʻomuʻa, ʻikai foki ke foʻou kiate au e ʻOtu Muʻomuʻa. Ko Nomuka, Fonoi, pea mo Mango. Ko Nomuka pea mo Mango naʻa ku maʻu faingamālie ke u aʻu ki ai. Ko Fonoi naʻe ʻikai ke maʻu faingamālie. Ko e tuʻu foki ʻa Nomuka ko ia homau hoa veipā ko e tangata ko Hema. Ka ko e tuʻu ʻa Nomuka, ko e tokolahi taha ʻo Nomuka ko e fāmili ia ʻoʻoku mei Lulunga, nau nofo ʻi Nomuka. Pea ʻoku ou loto ke u ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e vahaʻa taimi ko eni naʻa tau feohi ai he taimi lolotonga ʻo ʻemau kemipeini ki hū ki Fale Alea. Pea pehē ki Tonga ʻEiki ni, ko e polokalama fakaʻosi eni ʻa e motuʻa ni. Fakatauange pē, ko kimoutolu te mou fanongo ai, mou maʻu pē ha loto hangamālie, pea mou fanongo pē he fakatalanoa. Ko e motuʻa ni, kuo ʻosi tukupā ʻe au ke u hoko ko homou sevāniti. Pea kuo u ʻosi loto lahi pē au ia fakasevāniti ke fai homou loto ki he lelei taha. Ke tau langa hotau Haʻapai tahatolu pea pehē ki Tonga ni kotoa. Ko e fakaʻosi pē Sylvester, neongo naʻa ke kamata ʻaki ʻeta polokalama ko eni, ʻoku ou loto pē ke fakahā heni ʻeku ʻofa lahi ki hoku hoa. Pea pehē ki heʻeku fānau mo e mokopuna. Koeʻuhi ko ʻenau feilaulau pea nau loto fiemālie ke u haʻu ʻo ʻo kemipeini ke u fakafofongaʻi ʻa e vāhenga hoku tupuʻanga. Pea ʻoku hounga ʻaupito ki he motuʻa ni ʻenau poupouʻi au. Sylvester, ko e ngāue lahi ʻaupito ʻaʻaku ʻeku lele holo ʻi Haʻapai 13. Ka ʻoku toe lahi ange ngāue ʻeku fānau ʻi muli. Koeʻuhi ko e ngaahi misi ʻa e motuʻa ni ke fakakakato. Koeʻuhi ko e ʻofa pē ki he tupuʻanga. Fakatauange pē ko e ʻaho Tuʻapulelulu, ʻosi atu e fili, pea tau tali lelei pē ʻa e ola. Ko e hoko atu e ngāue, ko e meʻa ia ʻa tautolu ke tau hoko atu ʻo fakahoko. Pea ʻoku ou fakamālō atu Sylvester he faingamālie ko eni mo e meʻangāue, hoʻo fakakau atu e motuʻa ni ke fakamafola atu hoku leʻo, ke ongo atu ki Haʻapai. Pea ʻoku ʻikai ko e fakaʻosi eni ia hoʻomou fanongo ki hoku leʻo. Tatau ai pē hū ki Fale Alea, mo e ʻikai hū ki Fale Alea, te mou kei fanongoa pē leʻo e motuʻa ni, pea kapau ʻe meʻaʻofa mai ʻa e Tuʻi ʻo e Langi ke u toe moʻui fuoloa, te mou toe fanongo pē he taimi tatau mei he motuʻa ni. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, fakatauange pē ke taumalingi mai mei langi ha ngaahi tāpuaki ki Haʻapai 13, pea mo e ngaahi vāhenga kotoa ʻo Tonga, tautautefito kiate kinautolu e puleʻanga ʻo e ʻaho. ʻO aʻu pē ki he haʻa mo e ofo ʻo e ʻaho ka ko e Tuʻi ʻo Tonga, tamasiʻi ko Tupou Ono, pea mo hono fale, mo e houʻeiki e fonua. Pea pehē kiate kimoutolu e kakai e fonua, ʻoku mou meʻa mai ki he kiʻi motuʻa taʻeʻiloa ko eni. Ka ʻoku loto lahi pē motuʻa ni ke fakahoko fatongia maʻa kimoutolu. ʻO tatau ai pē pe ko hai ha taha te ne fiemaʻu. ʻOku ou kei tali lelei pē. ʻOku ou ʻoatu e talamonū ki he toko fā kehe ko ia, ʻa ia ko Veivosa ko e fika ʻuluaki, ko au ko Haʻapai 13 fika ua, pea Fotofili ko e Haʻapai 13 fika tolu ia, ʻAkilisi Pōhiva Junior ko e Haʻapai fika fā ia, pea pehē kia Hema Lātū ko Haʻapai fika nima ia maʻa Haʻapai 13. Talamonū atu kiate kimoutolu he hanaki atu ki he Tuʻapulelulu, ko hai pē ʻe hū ki loto meia tautolu he foʻi toko nima ʻo tautolu. Pea tau pouʻi ia, he ko e loto ia e kakai, ko e loto ia e tokolahi. Pea tau tuʻu alialiaki ai pē, ke malangaʻi ai pē ʻa e liliu ʻoku finangalo ʻetau Tama Tuʻi ke tau fakahoko. Ko e ngataʻanga ia ki pōpoaki mo e ʻofa atu ki Haʻapai 13, pea pehē ki he ngaahi vāhenga kotoa, mo e kau fakafofonga lolotonga, meia Siua Taufa, mei Lulunga Haʻapai, mei he kiʻi motu ko Matuku, ʻoku ʻiloa ko Pilitānia Lahi. Ko e fakafofonga fika ua, candidate fika ua maʻa Haʻapai 13. Mālō ʻaupito Sylvester, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē he talanoa he efiafi ni he kiʻi pōpoaki ko eni. Mālō ʻaupito e Siua, fakamālō atu he lava ʻa e polokalama fakaʻosi ko ia ki he kemipeini ʻi he hoʻatā ni pea mo e talamonū atu pē kiate koe Siua, ʻi he candidate pea mo e kemipeini fakahoko, ke fakatauange ke hanga ʻe Haʻapai 13 ʻo fili koe ʻi he Tuʻapulelulu ke fakafofongaʻi honau leʻo, ke fakaʻaongaʻi ki ai e ngaahi palani kotoa pē kuo fai ki ai ʻa e talanoa. Ka Siua, ka ko e lava ʻeta polokalama he ʻaho ni, ʻofa atu Siua, pea pehē ki he fāmili hono kotoa. Mālō ʻaupito Sylvester. Ko ia. Fakamālō atu e kāinga ʻi hoʻomou kau mai ʻi he polokalama ko ia. Ko ʻema polokalama fakaʻosi pea mo e Siua Taufa ko e candidate fika ua Haʻapai 13. Pea ʻoku fakatauange pē naʻe ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu, ka mou meʻa ā.